Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 12 May 2022. Ndipo mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kubweretsa chowawa m'moyo wa munthu kumabala matsoka, simungapeze mtendere ngati ena akukudandaulani. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 3 limene lichokera pa Genesis 4 kuyambira ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 15. Mawu a Mulungu akuti, ndipo mwamunayo anadziwa mkazi wake Hava, ndipo anatenga pakati nabala Kaini, ndipo anati, ndalandira munthu kwa Yehova. Ndipo anabalanso mphwake Abele. Abele anakhala m'busa wa nkhosa, koma Kaini anali wakulima mnthaka. Ndipo panali atapita masiku, Kaini anatenga zipatso za mnthaka, nsembe ya kwa Mulungu. Ndiponso Abele anatenga iyenso mwana woyamba wa nkhosa zake ndi mafuta omwe. Yehova ndipo anayang'anira Abele ndi nsembe yake, koma sanayang'anira Kaini ndi nsembe yake. Kaini ndipo anakwiya kwambiri, nigwa nkhope yake. Ndipo Yehova anati kwa Kaini, ukwiyiranji, yagweranji nkhope yako? Ukachita zabwino sudzalandiridwa kodi? Ukaleka kuchita zabwino, uchimo ubwatama pa khomo. Kwa iwe kudzakhala kulakalaka kwake, ndipo iwe udzamlamulira iye. Kaini ndipo ananena ndi Abele mphwake. Ndipo panali pamene anali kumunda, Kaini anamuukira Abele mphwake namupha. Yehova ndipo anati kwa Kaini, ali kuti m'bale wako Abele? Ndipo anati, sindidziwayi, kodi ndine woyang'anira mphwanga? Ndipo anati, wachita chiyani? Mawu a mwazi wa mphwako andifuulira ine kunthaka. Tsopano ndiwe wotembereredwa kunthaka, imene inatsegula pakamwa pake kulandira dzanja lako mwazi wa mphwako. Pamene udzalima pa nthaka, sidzaperekanso kwa iwe mphamvu yake. Udzakhala wothawathawa ndi woyendayenda pa dziko lapansi. Ndipo Kaini anati kwa Yehova, kulangidwa kwanga nkwakukulu kosapiririka. Taonani, mwandingitsa lero lomwe pa dziko, ndipo pa nkhope panu ndidzabisika, ndipo ndidzakhala wothawathawa ndi woyendayenda pa dziko lapansi, ndipo kudzatero kuti onse akundipeza adzandipha. Ndipo Yehova anati kwa iye, chifukwa chache aliyense amene adzapha Kaini kudzabwezeredwa kwa iye kasanu ndi kawiri. Ndipo Yehova anayika chizindikiro pa Kaini kuti asamuphe aliyense akampeza. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwanso ndi kulingalira kotere kuti moyo wodzitenga kuti wofunika zedi ndinu nokha umakupatsani kamtima kosasamala za anthu ena, motero kumakhala kosavuta kuwapanga chipongwe. Ameni. Kamtima kokhazikitsa kuti ineyo ndi ofunika, zoyankhula zanga ndi zimene zizimveka, machitidwe angawa ndi amene akhale ovomerezeka. Ukabyala mtima umenewo, kumakhala kosavuta kuti usamasamale za anthu ena. Sinanga iwe wadziyika kale pamwamba, wadzitenga kuti iwe ndi ofunikira, na wina aliyense umamuyang'anira pansi ndipo suonamo chabwino mwa wina aliyenseyo. Mwa ichi susamalira za iwowa, mwa ichi kuwachita chipongwe suona ngati vuto. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni mawu alero kuti mukaona ena amene machitidwe awo ngongosautsa ena ndi ena, amayankhula mwachipongwe, salabada za banthu, moyo wawo ngwachabe, iwowo ali ndi kamtima koti adadziyika pa level yakuti ofunika zedi ndi iwowa. Zimachitika atu izizi ndipo zimaonekera ngakhale kuntchito kumene. Ukapeza kuti iwowo nthawi zonse akufuna kuti attention muzipatsa iwowo, nthawi zonse kumachita kuyisaka attention iyo, kumachita kuyisaka. Ngakhalenso kumipingo zimachitika, amapezeka woterewa wodziona okhawo ofunikira. Ayi, simungapange izi kopanda ine. Ayi, popeza ndinati ine ndichokapo, meeting ilephereke, moti zoona zinthu zikanike, ati poti inu kulibe. akenso amene mudzayankhule azingati yawo. Koma ayi, ndi mtima wodziona kuti iwo ndofunika kwambiri zedi. Muzipani zimachitikanso zimenezi. Anthu alipo wena odziona iwo ofunikira kwambiri zedi, umachita kudziveka ulemu umenewu, kumachita kudzipatsa kufunikirako. Oterewa tsono sasamalira za anthu ena, amaderera za anthu ena, sawerenga za anthu ena. Motero kumakhala kosavuta kuwachita anthu ena chipongwe, ndipo akamachita chipongwe anthu ena, kwa iwowo amakhala ndi mtima wachete, popeza kuti amati azilibe ntchito, popeza ofunikira ndi iwowo. Achulukirenji anthu oyipa mtima otere, amene pakuchita izi akungodzikolosera okha matsoka. Okondedwa, kuyipidwa ndi zabwino za ena zimabala nsanje, ndipo nsanje imabala chipongwe ndi nkhanza, ndipo izi zimakwiyitsa Mulungu amene amabweretsa matemberero. Ameni. Kamoyo kondenga kuti iwe ndi wofunikira zedi koposa wina aliyense kamakupanga kuti iweyo usamakondwere ndi zabwino ndi zopambana zochitikira ndi anthu ena. Sinanga popeza iweyo wadzikweza, ukudziona kuti ndiwe duli, ukudziona kuti iweyo palibenso genuine material ndi iweyo, ndiye ukaonanso wina akuchita zamphamvu, mtima wako sukondwera. Mapeto wako umamuyandikira nkukamchita chipongwe ndi kumamuonetsera nkhanza. Ndipo zimenezizi, nkhanzazi ndi zipongwezi, ndi zimene zimakakwiyitsa Mulungu kuti abweretse matemberero pa moyo wanu. Alipo anthu ena, okondedwa, amene ndikuyankhula pano adapanga chipongwe munthu wina kamba ka nkhanza, kamba kakuyipidwa, kamba ka nsanje mu mtima mwawo, popeza adadziveka kuti iwowo ndofunika zedi, ndipo samafunanso pa ntchitopo kuti dzina la wina lizitchuka. Mwa ichi adampanga nkhanza yoopsa chifukwa choti amachitira sanje. Ndiye ndimati ndikuwuzeni, mwakwanitsa kuchita sanje, mwakwanitsa kuchita nkhanza, koma dziwani zotsatira za izi zimene ndi matemberero akumwamba akupezani. Yehova sakhala chete ku maganizo ngati amene mwachitawa. Ayi, sikutheka. Kamundimva, okondedwa kaya? Alipo wina ndikuyankhula pano ndithu, chifukwa chongoyipidwa mtima adamuchitira wina ake sanje, nampanga chipongwe, namuonetsera nkhanza yayikulu, moti munthuyo amasauka mu mtima mwake, amadzifunsa nkumati, cholakwa changa nchiyani? Ndimalimbikira bwinobwino, ndimayesetsa ine, zatani kuti mpakana ndikalandire mnyozo wotere, ndikalandire demotion yotere, ndikalandire chipongwe chotere? Ndalakwira pati? Ayi kakondedwa, zakupezani izi chifukwa chonena kuti akulu aja adadzitenga okhawo ofunikira, akulu aja adadzitenga kuti iwowo ndi aphindu, motero sasamala za moyo wanu 1, motero kuti ngasanje, popeza inu mmalimbikiranso, kulimbikira kwanu kukumanyasa, ndiye kudabalira nsanje, kudabalira chipongwe, kudabalira nkhanza zimene akuonetsanizo. Chimene iwo ayiwala nkuti zimene akuchitiranizi zimakayatsa mkwiyo wa Yehova pa moyo wawo. Akadadziwa chimenechi sakadachita. Poti sakudziwa, azithaima. Ngati salapa ndithu aziona, chifukwa ndi mawu a Mulungu amakwaniritsika ndithu. Okondedwa, adakati anthu ambiri amazindikira zimene ndikuyankhula pano pansi, bweza kupewa chipongwe chochita anthu ena, bweza kuonanso wena ofunikira, bweza kukhala ndi mtima wachikondi, bwezi akusakasakabe mtima wawo kutsata mawu a Mulungu amene akuti konda mnzako monga udzikondera iwe mwini. Koma chifukwa chakusadziwa, kuonongeka kukhala kosavuta. Ndi muja malemba adanena pena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Anthu ambiri adzitengera matemberero chifukwa cha moyo umenewu wodziona wokhofunikira, wosasamala za anthu ena, wochita nkhanza ndi chipongwe kwa anthu ena, zimene zimabweretsa matemberero pa moyo wawo. Kamundimva, abale wanga kaya? Tamvani, chipongwe, chipongwe sichiloledwa Kuti muchitire munthu wina aliyense, ngakhale atakhala kuti munthu mumamudziwa, kaya kuti ndi wachibale wanu, ayi. Chifukwa alipo wena wake ati amachita wina wake kankhazankhaza ndithu, ati poti amamudziwa, ati kuchita wina kake chipongwe ndithu, ati popeza ndi m'bale wawo eti. Iyayi, kukhala munthu yokuti mumamudziwa, kukhala munthu yokuti ndi m'bale wanu, si chilolezo choti munthuyo mukhoza muchita chipongwe, kapena mukhoza munyoza, kapena mukhoza muchita nkhanza, ati poti ndi m'bale wanu, ayi. Chipongwe ndi chipongwe, nkhanza ndi nkhanza, kuipa mtima ndi kuipa mtima, kakuti muchitira ndani, koma ngati munthuyo ndi munthu, sichivomerezeka chimenechi. Alipo wena amati ayi, utenga katundu osabweza, nkumanena kuti iyayi, ndimamudziwa munthu uja, ah, ndi wabuku wakumudzi kwathu. Ndiye akakhala wakumudzi kwanu, ndi amati ngongole yake musabweze? Ndi chipongwe chimenechika. Ati popeza mmamudziwa nde muzimtukwana, musamlemekeze? Ayi kaya. Popeza kuti ndi m'bale wanu nde mutani? Muzingolya zake zaulere, muchite chipongwe, muzimvetsa kupweteka poti ndi m'bale wanu? Poti ndi akazi anu ndi anati mudzachita nkhanza? Poti ndi amuna anu ndi amati mudzachita chipongwe? Ayi kaya. Kukhala wachibale wanu, kukhala olumikiza ndinu, si guarantee yonena kuti inuyo muli ndi ufulu wonse omuchita chipongwe munthuyo monga mungathere, chifukwa iye nkumati ndi m'bale wanu kapena mamudziwa. Ayi, Mulungu salabada zimenezo. Nkenatu uchite chipongwe m'bale wako, Mulungu amalowerera nkukulanga iwe wachipongwewe. Nde mawu a Mulungu amene alipo. Ena ali inuka mbazi zimene zikuchitikira, akuchita chipongwe abale wawo, akuchita chipongwe akazi wawo, akuchita chipongwe amuna wawo, akuchita chipongwe anzawo amene amawadziwa, ndipo amadzibakira mu mtima mwawo nkumati, "Ayi, ndi umamudziwa amene uja. Ah, oti ndi mkazi wanga, oti ndi mwamuna wanga, oti ndi mwana wanga." Ndiye okondedwa, zotsatira za nkhanza muchitazi, zotsatira za chipongwe muchita, zikupezani ndithu. Yehova satenga chifukwa chimene chikukhala chifukwa chomuletsa kuti asakubwezereni. Aa, akubwezerani ndithu. Chitsanzo ndi mawu a Mulungu amene tawerengawa, Genesis 4 verse 1 to 15. Ana awiri a Adamu, wina olima mthaka, woyamba Kaini, wina oweta nkhosa, Abele. Onsewa idakwana nthawi kuti akapereke nsembe pamaso pa Yehova. Zamaperekedwe ake, kuti ma instruction adali otani, malemba sakunena kena kalikonse. Akungotionetsa mmene adachitira zinthu zawo ndi zotsatira zonena kuti Mulungu adayang'anira sembe ya Abele ndipo sadayang'anire sembe ya Kaini, ndipo izi zidamkwiyitsa Kaini. Satani kuti Mulungu akhoza kuyang'anira sembe ya mphwanga, ng'ono wanga, osati ya ine oti woyamba ndine? Zimenezi zidamunyasa, ndipo Mulungu adazindikira kuti wanyasidwa. Ndiye Mulungu akunena kuti, "Kodi Akaini, ikugweranji nkhope yanu? Mwachitazi simudachite bwino. Kodi mudati muchite bwino, sinkadakulandirani? Kodi tere muchitazi tili nkunena kuti mkwiyo mwayamba kuonetsawo uwu ukutengani kutchimo. Samalani." Warning adalandira, koma iye sadatero, adapanga resist, nakoza kachiwembu, muuza m'bale wake, "Tiye kumunda." Ali kumeneko ndikumulipsira, ndikumupha, ndikumkwerera. Iye amatidzatha wangosowa Abele anchita chipongwe. Aferanji Abele? Abele afa chifukwa kuti anapereka sembe bwino kwa Yehova. Mchima chidaphetsa Abele. Nde Baibulo likuti Mulungu akumuwuzanso Kaini, "Ali kuti m'bale wako?" Wamboyankha mwano. Poyankha mwano potero, Mulungu ati, "Atisalimbane, mwazi wa m'bale wako wandifuulira ine." Mwayimva nkhani? Kunena kwina, kuphedwa kwa m'bale wako, misozi ya m'bale wako, chipongwe wachita m'bale wako, ineyo chandifikiranso. Mwaichi nawa matemberero: nthaka imene umalima iweyo sidzabalanso muzipatso, ndipo udzakhala wothawathawa pa dziko, udzakhala woyendayenda iweyo, usudzaupeza mtendere ayi. Ayi, ndi kuti anthu azinoona adzandiphula. Ayi, nachi chizindikiro, pha, asakuphe, ukhaula ndithu. Uku ndikubwezera kwa Mbuye. Okondedwa, adafika bwanji pa thembero lotere Kaini? Adachita chipongwe m'bale wake. Zidayenda bwanji zimenezi? Fundo namba 1, Chikhazikitso choyipa chodzitengera wekha wofunika chimakubalira kusasamala za anthu ena. Ameni. Akaini adagwiritsitsa kuti woyamba ndine, wofunika ndine. Zimenezi zimene zidamuvuta kuti avomere kuchita bwinonso kwa Abele. Musakhazikitse, okondedwa, kuti ofunika kulandira ulemu ndinu nokha, ofunika kuchitidwa zabwino ndinu nokha, ofunika kulemekezedwa ndinu nokha. Musakhazikitse zotere, chifukwa mukazikhazikitsa zimenezi, mukadzaona wina akupitanso patsogolo mudzakwiya, ndipo mudzamba kujama ya iyeyo, mudzamba kumuchita chipongwe, ndi zipongwe zimene mudzakhale mukumchitirazo zimene zidzapangitse Mulungu kuti akutemberereni. Vomerani za anthu ena, ndinu olengedwa monga aliyenseyo. Ichi Akaini chidawavuta mu mtima mwawo, chidawavuta. Sadalandire kulakwitsa kwawo chifukwa amadzitenga okha ofunikira. Alipo ambiri, okondedwa, amene iwowo popeza adadzimveka kuti ndiofunika kwambiri zedi, olo kuti alakwitse savomera. Olakwa ndi iwowo, nkhanza akachita wina. Amatero ndiye mati Mulungu akusiyeni. O, munkhani matawerengayi, amene adalakwitsa pa maperekedwe a nsembe anali ndani? Kaini. Chipongwe auchita ndani? Kainiyo akachita Abele. Kodi Abele zimankhudza zakulakwa kwa Kaini? Ayi. Izi zizikuchuluka, okondedwa, zomati kuti olakwa ndi bwana, olakwa ndi munthu wamkulu, nkhanza akachita ana opanda pake. Kodi amatero kukhala kwake? Ndi mmati Mulungu angokusiyani? Olakwa nkukhala inuyo abambo, nkhanza zikafika pa ana ndi amayi wawo. Amatero kodi? Ndi mmati Mulungu angokulekani? Olakwa nkukhala inu afumu, nkhanza zikakhala kwa anthu am'mudzi. Amatero? Izo zikuchitikatu apa. Ndimati ndikuwuzeni, Yehova sadzakhala chete ndi moyo umenewo. Uku nkuipa mtima. Ndiye Yehova amalanga, amabweretsa matemberero. Zolakwikiranji zonsezi? Wadzimveka kufunikira kwambiri m'moyo mwake. Sizingandichitikire izi potofunika zedi ndine. Ngati Mulunguyo nkuvomera, avomereza ine, popeza kuti otsogola ndine. Ayi, Mulungu sayendetsa zake motero, andi Mulungu salemekeza munthu pomuopa. Ayi, ndinunso olengedwa wake, akhoza kuchita nanu monga mmene angafunire. Mukalakwitsa akukhwatchani ndithu kufikana mukakhoze. Ndi mmene Mulungu amachitira. Akaini zidawavuta. Inu mukhala bwanji? Simunadzimveke zokhala ofunikira kwambiri zedi? Mukamadziyenereza simusamala za anthu ena. Mukamadziyenereza mukhala munthu wankhanza ndi wachipongwe. Mukamadziyenereza simukwanitsa kugonja ndi kukhala wokonzedwa ndi anthu ena. Ndi mtima wodzichepetsa umene umalandira kukonzeka, ndi mtima wodzichepetsa umene umakondanso anthu ena, ndi mtima wodzichepetsa umene umatsogoza ubale, ndi umenenso umavomereza kuti ine ndikhoza kuchitako izi, koma winanso mkutheka akhoza kuchita mondiposa. Ndi muja Paulo pena adachenjeza akuti wina aliyense aziona mzake ngati womuposa. Mawu amenewo amabwera kudzapanga defeat kamtima ngati ka Kaini kodziona yekha ngati ofunikira. Ameni. Ngati mukundimvani muli na mtima otere, ndiyesa ili ndi yankho limene likuonetseni kuti mumakhala okondakonda kuchita chipongwe anthu ena popeza mudadzimveka nokha kufunikira. Mukufuna kuti zonse mudziyankhula ndinu, mufuna kuti kena kalikonse anthu adzigwadira inu. Ayi, sizimayenda choncho. Kondanso na anthu ena. Chachiwiri ndi chokondedwa, munthu akakwiya amadzitenga yekha wokhoza, kumakhala kovuta kumva upangiri. Kudziona ofunikira kuja nde pakhale plus chikhumudwitso plus kamkwiyo plus kuderera. Umapanga chiganizo chimene wekha umadziona ngati ndiwe wanzeru, ndipo umafuna kuti udzikwaniritse ndi kusamva nkomwe ulangizi wa ena, ngakhale ulangizi wa Mulungu mwini. Akaini nkhope yawo idagwa, akhumudwa. Now, akukhumudwa ndi ndani? Ndi Kaini amene amadziona yekha ofunikira. Koma zachitika nkuti nsembe yake sidalandiridwe, yalandiridwa ndi ya Abele. Zamkhumudwitsa. Kudziona wekha ufunikira kuja kwaphatikizika nkukhumudwa, kwaphatikizika nkukwiya. Ndi mmenemo mudaphulika chiwembu chofuna kupha Abele. Yehova adachiona chimenechi namchenjeza. Akulu, mukuloweraku nkolakwika. Uchimo kugogoda pa mtima panu chifukwa cha zimene mukuchitazi. Ndimati ndinene pano, ngakhale mawu a Mulungu Kaini sadamvere, sadamvere. Kuumitsa mtima ndithu, kupita patsogolo ndi kachiwembu ndithu. Ambiri akati akuyandikizana ndi kuwonongeka kwawo, sakumva za ena, sakumva za ena, sakumva za ena. Ineyo, ine, ine, ineyo. Iwe bwanji? Iwe ukulowera njirayi si yabwino imene ya ineyo ndikudziwa, sungaposa ine, ophunzira ndine, odziwa izi ndine. Inu, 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 inu muvulazidwa izi. Iya, ndilekeni. Oho, zili nzotsatira zake zimenezi. Akaini sadamvere Mulungu mwini wake mpaka na kuyankhula mawu, Kaini osamva, osamva. Mudaphulika chipongwe mkati mwake, mudaphulika mawu a ndale ofuna kuchotsa moyo wa mzake, mudaphulika maganizo a chipongwe ndi chikhazikitso choyipa. Mukudzudzulidwa ndi anthu, mukumva. Mukulangizidwa ndi anthu, mukumva. Kamtima kanu kakulirakulirabe. Mukudziwa kukulirakulirabe kwa mtima wanu ndi maganizo oyipawo nkuti zikutengereni kumatsoka ndi matemberero amene mudzalira ndithu mukapanda kubwerera. Kaini adachitapo zimenezi, adaziona. Tandimvani abale okondedwa, adakwanitsadi Kaini kumpusitsa m'bale wake ndi kukamulipsira m'bale wake ndi kumupha iyeyo. Amati izi nzachinsinsi, pamene diso la Yehova limaona. Ndi Yehova akumufunsa, ali kuti m'bale wako? Akuyankhabe mwano. Ndiye Mulungu akuti, ayi, ndikudziwitse kuti wamphamvu ndine, nawa matemberero. Moti point yachitatu ndi imeneyi, kuti kuchita chipongwe kwa mtundu wina uliwonse kumabwera ndi zotsatira zake zopweteka. Mukudziwa chani? Chipongwe chochitira munthu wina aliyense chimakamfikira Mulungu. Tamvani, mu nthawi imene Kaini amapha Abele, malemba akuti mwazi wa Abele udakamufuulira Mulungu. Mukudziwa tizipongwe timene anthu adaphinjiraphinjira, kuponderezapondereza, iwo akuganiza ngati kuti zidatha zimenezo. Ayi, kufuula kwa zipongwe zimenezo zimakamfikirabe Mulungu. Zilibe kanthu dziko silikudziwa, zilibe kanthu anthu ena sadamve, zilibe kanthu mwina apolisi sadadziwe, zilibe kanthu ena amene akufuna kupanga act pa zimenezo sakudziwa, koma kufuula kwa anthu, kusisima kwa anthu mkati mwa mtima, kusweka kwawo kwa mtima, kudzuma kwawo mkati, kupwetekedwa kwawo ndi mfuwu pamaso pa Yehova, ndipo amabwera ndithu kudzathandizapo kanthu. Amabwera ndithu. Zilibe kanthu mudatseka ndi pakamwa, mudaopseza, zilibe kanthu mudachita chiphuphu, mudayika ndalama, hewe usayankhule, ukangonena zikhala motere, mudaopseza opseza, musaganize ngati zatha. Kusisima kwa mitima yawo ndi kufuwula pamaso pa Yehova, ndipo odzaza ndi otsenderezeka matemberero akudza pa moyo wanu, ndipo salephereka ngati simulapa. Sizidathe. Musaganize ngati zatha. Zili mudzanja la Yehova amene amatha kubweranso ndi ukali waukulu. Oti Mulungu ingwa wachifundo, amakonda aliyense. Ndi Mulungu ndi wachifundo, ndi Mulungu wokonda yense, koma pa zopusa zonga izi sasekerera. Amalanga motsindika, amalanga ndipo amaonetsa nkhope ina yaukali imene simungayikonde ayi. Ichi mudziwe, mudziwe chimenechi: Mulungu akukwiya ndi moyo umene Kaini adaonetsa kwa m'bale wake, ndipo akumpatsa matemberero owawa. Suupeza mtendere pa dziko pano ayi. Nthaka imene yatsegula pakamwa ndikulandira mwazi wa m'bale wako, nthaka imeneyi siperekanso mphamvu yakubala zipatso ayiso. Iweyo suupeza mtendere, uzingoyendayenda iweyo. Ukhaula pa dziko pano iweyo, ndipo chizindikiro cha kukhaula kwako ndi chimene kuyikira kumpatsa chizindikiro chakuti ndi wotembereredwa. Zikubwera bwanji izi? Chipongwe chochitira m'bale wake. Samalani ndi zimene muwachitira abale anu, samalani ndi zimene muchitira antchito anu, samalani ndi zimene muwachitira anzanu onse. Ndikuwuzani, zikhoza kufikitsani pa mlingo wina wopweteka mdziko lomweli. Abusa, adachita kale ife zimene singatani. Lapani, pangani reverse maganizo anu. Kwa Kaini kudali kovuta, senga moyo wa munthu apha kale. Komano chinanso ndidabwitsa, Kaini sakupepesako, ayi, ayi ndithu, sakulapa, ayi, ayi, ayi. Analandira zimenezo kuti ayi, ndagonya, ndazindikira, ayi, tere osalapa konse. Koma inu musatero. Ngati mukudzipeza kuti ndinu munthu woyipa kwa akazi anu, kwa amuna anu, kwa ana anu, kwa anzanu, kwa ntchito, kwa ndani, kwa wina aliyenseyo, mwayi ulipo mwa Khristu Yesu, mukhoza kuyambanso kwatsopano. Gonjani, muuze na Ambuye, "Ndalakwa, tandikonzani moyo wanga Ambuye, ndiyambirenso kwatsopano. Zimene ndachita kale zoyipazo khululukani. Ndikusintha kuganiza kwanga lero, ndiyamba kuchita bwino ndi moyo wina aliyenseyo, popeza ndadziwa mudandipatsa udindo wakukonda wina aliyense, and it's a command kuti ndidzikonda munthu monga mmene ine ndimadzikondera. Ndinakanika kuchita izi poyamba, koma tsopano pa mawu anuwa ndiyamba kuchita, ndikumalemekeza munthu wina aliyense." Ndiye moyotu umene Mulungu adatipatsa tidzikhala, osati moyo ngati wa Kaini woyipa mtima umene umabweretsa matemberero. Okondedwa, matemberero awa ngopeweka. Ngati simuchita chipongwe anthu ena koma kuwakonda, mudzapewa zonga izi. Koma ngati ndinu munthu wachipongwe motero, mudziwe mukamachita chipongwe wina aliyense, muchiti muchitira izi, zotsatira zake pamawa za ine zopweteka, zopangitsa moyo wanga kukhala wopanda mtendere, zilipo ndithu. Odala ndi amapewa nakhazikika mawu ndi machitidwe a mawu a Mulungu. Otere amakhala odalitsika. Talingalirani motere mawu alero, ndipo Ambuye akudalitseni. Amen.